Garbuwanna addi addi wayi bisubba duucha qooxeessubbara quchumimmate hattono qulxu'me woshshaaxxe heeshshosi massaqqanno lowo manna hanqaffino. Daa''attote jiro kalaqi'rate biinfilleho noonsa qeechi gobbaanni ayyerete gade agaratenna injeessate qeechano fultanno. Ikkollana tini duucha horo afidhino illete diikkichi gede layi'nanni agadhinanni kalaqamu jiro duucha daninni daafantanni noota kuriuunnino lowo yaaddo afi'rinohu Imbooc yaamamanno ishini hala'lanni leellannota kullanni. Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimmara noo waay bissanni albinse kullanniri Hawaasunna Abbaayyu Garbuwano dagate duucha horo nooti xawoho. Hawaasi quchumi biinfille ikkinohu Hawaasi Garbi hattono duuchu manni qulxu'me woshshaaxxenna qooxeessaho gorsu looso loose heeshshosi massaganni noota kullanni. Sidaamu qasiisora afamannohu Abbaayyu Garbino qooxeessaho saada ce'e galtinori iibbado qarqartora saadansa hasidhu gede waa hayikkisidhanni shaqqado hayisicho afidhanni noote gobbaanni qooxeessu dagoomino waajjo qulxu'me mitte calla settaa kiilogiraame aleenni qelpheessitannota fushshite horoonsi'rate geeshshano iillitino. Abbaayyu Garbira Imbooci ishini tenne yannara hala'le leellanna Hawaasi Garbirano malaatta leella tenne duucha horo afidhino garbuwanke aana yaaddote gede laissannore ikkase kullanni. ውሃም ብቻውን ይፈልጋል፣ እርጥበት ያለውን አፈር ይፈልጋል። ማንኛውም እርጥበት ያለበት ቦታ ላይ የጎርፍ መንገድ ላይ ማደግ የሚችል አደገኛ አረም ነው። Imbooce waa callichisi agara hasi'ranno. Shama bushsha hasi'rannohonna lolahu doogo gattukkinni hala'lannoho. Kalqete tonne daaffanno muronni mittoho. የተመዘገበ አረም ነው። የእምቦጭ አረም በተለይ በዚህ በሪፍት ቫሊ ውስጥ ቆቃ ላይ ነው መጀመሪያ የታየው። ከቆቃ በኋላ ወደ ተለያዩ አሁን ለምሳሌ አባያ ላይ በጣም በብዛት ተስፋፍቷል። በአርባ ምንጭ ሳይድ ይሄ ዌትላንዱን ጭምር ይሄ ረግረጋማውን ጭምር ጨምሮ ውሃውን ወሯል። Imbooci umo Qooqaho afamino. Xa Abbaayyaho roorenkanni Arbaamincete widoonni qaccete noo sabbaame baatto lede waa wo'munni wo'ma amadanni no. Sidaamunna Gujete widoonnino lowo geeshsha hala'lino. Hawaasu garbira kayinni seeda yannara dileellino. Tayixe ikkinowa malaatisi leellino. Balanxe afi'ranke kayinni danchate. Gargarooshsheho kayinni illachishe loosa hasiissanno. ለመጀመሪያ ጊዜ በዚህ በኢንቫይሮንመንታል ፕሮቴክሽን ግሩፕ አሰሳ ሲደረግ በሆነ ቦታ ላይ የተወሰነች ስፖት ተገኝቷል። ስለዚህ በጊዜ መገኘቱ ጥሩ ነው። ምክንያቱም ከአሁን በኋላ እንዳይስፋፋ ለመቆጣጠር ትልቅ ስራ ነው የሚፈልገው፣ ኃላፊነት ይጠበቅብናል። እያንዳንዱ ስቴክሆልደርስ ዩኒቨርሲቲውም፣ ሶሳይቲውም ሁሉም በዚህ አረም ላይ ጥብቅ ቁጥጥር ማድረግ አለበት። ውሃውን ባየ ቁጥር ሪፖርት ማድረግ አለበት ሁሉም ሰው። ስምጥ ሸለቆ ሐይቆች ተፋሰስ የሚባለው ውስጥ የዝዋይ ሐይቅ ወይም ደንበል ሐይቅ ተብሎ የሚጠራው የአባያ ጫሞ ሐይቅ እና ደግሞ ቀጥሎ የሐዋሳ ሐይቅ በዚህ እንትን ውስጥ ያሉ ናቸው። በእርግጥ የሐዋሳ ሐይቅን በተመለከተ ሱፐርቫይዝ ስለምናደርግ የእምቦጭ አረም ሐይቅ ውስጥ ገብቷል ብለን የምናወራበት ደረጃ ላይ አይደለም። Itophiyaho xea baatto giddo noori Ziwaye, Abbaayya Caamonna Hawaasi Garbaati. Hawaasi Garbira xa Imbooce giddosira e'ino yineemmo deerra di-iillino. Rahotenni iillinoommo. Ziwayenna Abbaayya Caamo aana afi'noommo rosichinni xa balanxe gargarate wo'naallanni hee'noommo. ሐዋሳ ሐይቅ ላይ ሊገባ የነበረውን የእምቦጭ አረም ለመከላከል የተወሰኑ ምክክሮችን ጥረቶችን እያደረግንና ቁጥጥሮችን እያደረግን ያለ ነው ማለት ነው። Imboocete yinanni ishini wayi aana iimaa hige haranni umisinni umosi Halashsha harannotanna hattono rakketenni lophannota waano diwate akati noositaati la''ate dandiinannihu. Xa ninke afammeemmohu kuni kunni garinni imboocetenni wo'mitino wo'mino garbi Abbaayyu garbaati. Anfummonte gede Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma widoonni ontayina lame kiilo meetire Abbaayyu garbi Sidaamu qasiisoraati afamannohu Lokka Abbaayyu woradira yaate. Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimmara noote ontayina lame kume hektaare baatto wayinni amadantinote giddonni mitto kume lame xibbenna ontaa hektaare baatto tenne yannara imboocetenni kunni garinni daafanteeti afantannohu yaate. Qooxeessu dagoomino Kuni imbooce kunni garinni hala'litanni daasenni kunni albaanni qooxeessunni qulxu'me roorenkanni waajjo qulxu'me fushshidhe galtinorinna hattono lalonsa koye abbite waa hayikkisidhe galtinori lowo yaaddo noonsata xawissanna la'nanni. Hakkuyi gobbaanni kayinni tenne konni garinni qarra iillishshanni noota imboocete ishini mitiimma iillishanni noota dagoomu afa hoogasi kowiicho qulxu'me fushshidhannori marawe amadanni noonke yaate gobbaanni kunni garinni hala'la hariro woronsaanni qulxu'me hala'late dandiitannokkita hakkuyi gobbaanni horonsi'noommokki jironkeno ikkakkinni mitiimmate aana afantannotaati kayissanna la'neemmo. Beetesabe tadaroommohu, lalo ceoommohu, meo ceoommohu konninniiti. Konne ikkino daafira gobbankera Maganu dancha jiro ee dancha xiqime ee ilamanke darawonke xiqime hoogge mulla barandu baranda zoortadha. Wole gare kayi dagge manni gobbanni goorbeete noori dagge xaqqa'mite ninketi kayinni barandunni baranda ofoltanni aja ooso wolqa afidhe heedhe konne egenno hoogge xa koye dayi maabaru mine mine daraajjae loosse yeenna uduunne adhite uduunne hirte gudde barandu baranda zoortarno. Lemino onte kilo fushshino mitto asa. Gorbeete mannaati. Kuni kayinni ninke haroonsi'ra hoongoommo daafira xiqimenke wolewa adha wolu manni xaqqa'manno. Xa tini assine anfardino. Hadhano dagganno. Xa tini Wolayittunni kawa ka'uro qaxxite marte Silaala agurta. Haki ol Sidaamu ka'a wote kawa dagga agurta. Ashkarkaarete duurtu yaate. Assine anfaaserdino. Togo mule agadhine moicho agadhino manni tonga agadhine dagga wote adhine wirrine. Kayinni uduunnu hakko hee'reenna didaggoana maara sase shoole kume di agurte fulatto giddoyi xaqqamattori dino qolte wole hidhatto. Togo jaddo iillishakkiinni hige xamannu aana jaddo iillishsa xa ise dagge dagge faro fanturo togo shawande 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 fulle ise agurtuwa marre tungayi. Ise qolte kawiidi hakka hadhaa wote uduunne rakke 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 ani fushshi'reeti xa kune koye noo fushshi'rammora dagginoena wole gudaate abbitaa dinona uduunne hunta. ከአርባ ምንጭ ተነስቼ ይሄንን ዙሩን ሰርቼ የበላው ነኝ እስካሁን እግዚአብሔር አስጠብቆ አሁን እዚህ ልጆቹ ጋር በቃ ያው የሰራውን አሁን በቃ እቃ አያስቀምጥም። በቃ ይሄ በቃ በሙሉ በቃ ማታ በቃ አሁን ይሄ ራሱ ይነሳል በኋላ ሰዓት መልስ በቃ ይሄ በሙሉ በቃ ይሄ በቃ ሜዳው ይሄ ውሃው አሁን የሚታየው በቃ አይታይም። በቃ በጣም ስቃይ ያሳያል። ከዛ በቃ ታግለን በቃ እቃው ካገኘ በቃ ሮጠን እንወስዳለን። ወግሮ አዲስ አይደለም በቃ አዲስ ጨርፓንዶ የሆነ በቃ ትንሽ አዲስ የሆነ በቃ ሮጦ በቃ እሱ እስከ ዳር ድረስ በቃ ሮጦ ይወስዳል የራሱን እቃ ማለት ነው። ከዛ አምጥቶ በቃ ነገ ደግሞ ጠዋት አጣርቶ ደግሞ ይዞ ይጥላል። በቃ ጠዋት ማታ በቃ ይሄ ነው በቃ Tini bashshoo geeshshaatillana hakkoye lexxite daggino xa lungeno hakko hadhaa no isi xiiwe abbanno xa daye hawarro koye duurri Wolayittu ka'awote galgalto hakka hadha Wolayittu nifaase ka'awote. Uduunnitu batinyu no heeraa shoyilloo kilo settaa kilo amadawo no heeraa koye xa settaa kilo ikkanno mittu mittu asi callu neccaasi samaanaa kilo saba silsa kilo ikkawo hattono intino uduunnichu uduunnichu gedeeti amadamawo sigaate jawa noonke kunu nayi no konne hoollayi wolqa hoongoyi difulaaho aasa ajishiyo aas xa isi woroo caale assawote aas diqalama wona lungina nafa ikkiro woyya konneeti aasa ziriyya no hayisso mose no koye xalu itaate gobba xa hayisso nafa no xa konne lagano kofino laga nafa cufa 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 haran xa ka'a cufa dayino kuni dayino gala no gedena zoora kuni baalu fule kun xa giddo leelaayo baalu isooti laga cufa no isimma mitto qarraati isiti isonna gara hongoyi በቃ አሳውን ለማግኘት እቃው በሰላም ቁጭ ካለ ነው እንጂ ዝም ብሎ በቃ ይሄ ራሱ እንደዛ ከሆነ እቃው በቃ ይዞ ነው የሚዞረው። ከዚህ እስከ ወደ ዳር ይዞ ይሄዳል። ከዛ ደግሞ ወደዚህ ዳር ይዞ ይመጣል። አለበለዚያ ወደ እዛ ደሴት ያለበት ቦታ እዛ ወደዛ ይዞ ይሄዳል። አለበለዚያ ቢሀይቅ ዝም ብሎ በቃ ይዞ ይሄዳል። በቃ ይዛው በቃ ይጠፋል። እንደዛ ነው። በቃ ስቃይ ነው ማሳይ። ይሄው በሙሉ አሁን ይነቅላል እኮ ይሄ አሁን የቆመው ከጊዜ በኋላ ይሄ አሁን ማታ አሁን ይሄ ፒላ ወደ ውስጥ የገባው አለ ትልቁ ከዚህ ተነቅሎ እዚህ ደርሶ በሩን ይሄንን ዘግቶ ከዛ በኋላ ተመልሶ ደግሞ ከዛ ወደዚህ ከተነሳ በኋላ በዛ አንዱ ወደዛ ሄደ። ይሄ ደግሞ ማታ ወደዚህ መጥቶ እዚህ የደረሰው ደግሞ ወደዛ ሄዶ በቃ ቦታ ላይ ተመልሶ ቆመ። በቃ ይሄ ነው። በዛም ምሳ በቃ መስራት በጣም በቃ ያስቸግራል ማለት ነው። እናንተ እንደ ማህበር ለመንቀል አልሞከራችሁ? በእጃችሁ ምናምን አይሆንም። ይሄ ይሄ እግዚአብሔር የፈጠረ ነገር እንዴት አድርጎ ይነቅላል? ይሄ ራሱ እግዚአብሔር ስራ ነው እንጂ የኛ አይደለም። ሁነተ ለምሳሌ ሀቴን ካቆል ወይ ሎበ ጥልቀ ዳፎ ፉሻ ድማጫማ ድማጫ ተጎ ሀራንቾ አሁን ደርጋ ኮሜሮ ጎሆን ቃጭ ቃጭን ፉሽና ፉሽና ተሳኑ መጨረሻ ቪዲ ጉጀተ ሰፈሪኒ ለዶኒ ወይ ከባ ኦዶሉ ብዶኒ ተጎ ታዳባ አስነ ሆላን ፋርጋርዲን isilo sharramate daanno bote kaysidhate hadhiro tuqqate togo taagalamete loonsanni hee'noommo. Budu doogo wona budu doogo baalate mokkoroommero huntawo daga assitaari noona dagano hakkeeshshi geya qarra shiqqi assa diaffe dino mittore loonsoyiri gurrenooma digoofa ise Itophiyu gurreno digoofa zuuriyu kuni baalu abbaho isooti yaaddo jawa umose koye laloho nafa dimacha laga xalalu waa aga cufeyo mannu adoogo umose cufe xa cufiro sammi yine aguri gedeni nifaase dagge so kawa qoltuete ti'nahu giddora. Imbooco wayi aana gadhe wayinna giddosi noo lubbuwa iima jawa mitiimma iillishshannota xiinxallaano buuxissanno። የህብረተሰቡን ህይወት የህብረተሰቡን ጤንነት ይጎዳል። ለምሳሌ የህብረተሰቡን ጤንነት እምቦጩን ለማውጣት ውሃ ውስጥ በምትሄድበት ሰዓት skin disease የቆዳ በሽታን ሊያመጡ የሚችሉ ለምሳሌ ቀንድ አውጣ ሊኖር ይችላል፣ ወባ ሊኖር ይችላል፣ ማንኛውም ነገሮች ከዚህ ጋር ይገናኛል። ያ ብቻ አይደለም። አደገኛ የሆኑ insect ኦች ለምሳሌ እንደ እባብ፣ እንደ ዘንዶ እንደዚህ አይነት ነገሮች እዛ ውስጥ ሊኖሩ ይችላሉ። ስለዚህ ይሄ ሌላ አደጋ ለህብረተሰቡ አደጋ ሊያመጣ ይችላል። Dagoomu fayyimma gawajjanno dagoomu imbooce fushshara wayi giddora eiro gogu xissora reqecceeshshitanno ulaa'ule'oonna shekkerete biinnicho''oo heedhara dandiitanno. Hamasunna dhudhuufuno giddo kalaqamara dandaanno. Miteen yinanni gaaze fushshe qooxeessano daafanno. Turistete widoonnino hasidhu gede daa''attannokki gede assanno. ቱሪስቶች እንደፈለጉ መዋኘት፣ እንደፈለጉ መሄድ፣ እንደፈለጉ ጀልባን surf ማድረግ የማይችሉበት ሁኔታ ይመጣል። Kuni Abbaayyu Garbi wodiidi daga dagoomi Oromiyunna Sidaama hanqafe kaentinni amadinoho. Kunni aana leellinohu lamu kuminna tonnu maarote diri hanafeeti. Hanafihunni kayinse ka'neentinni lowo looso assinanni hee'noyi. Assinanni loosi kayinni lowo geeshsha iso hunara didandiino. እምቦጭ ወይም water hyacinth ብለን የምንጠራው አረም የውሃ አጠቃቀሙ እጅግ ከፍተኛ ስለሆነ እነዚህ ለሌሎች የውሃ አጠቃቀሞች የምንመድበውን ውሃ ይወስድብናል ማለት ነው። በመጨረሻም ካልተቆጣጠርነው ሀይቆች የውሃ አካላት እንዲደርቁ በማድረግ ምንም አይነት የውሃ አካል እንዳይኖር ያደርጋል ማለት ነው። እንግዲህ ይሄ ነው ትልቁ ችግር። ከዚህ አንጻር የዝዋይ ሀይቅን ብናየው ለምሳሌ ሌላ እንትን ነው። እዛ ላይ ያየናቸው ለትራንስፖርት የሚሆኑ መንገዶችን ከመዝጋት ጀምሮ ብዙ የሆነ የውሃ አካልን ሸፍኖ ነው ያለው። መጠቀም እንዳንችል እያደረገ ያለ ነው። ስለዚህ ይሄ ወራሪ አረምም ከመሆኑ አንጻር በውሃ ዳርቻ ላይ ሊበቅሉ የሚችሉት የተለያዩ macrophytes Imbooce lowo waa horonsidhannohura gargara hoongummoro waa mooshshite huntara dandiitanno. Lawishshaho Zuwayi garbira yowolote doogo cuffe lowo waa horonsi'neemmokki gede doogo cuffe amaddino. Wole murono mudhannokki gede assite qulxu'menna wole lubbuwano lophitannokki assitanni no. Hattono Abbaayyaho togoori xaadanniiti noonkehu. Qooxeessunni hoshooshame daanno bushshi lowoha ikkasinni Abbaayyu waa laittoro dana duumaho. Hatti kuusonna nutriente imbooce hala'late injo kalaqqenniiti noohu. የያዘው sediment አለ፣ የያዘው nutrient አለ። ስለዚህ ይሄንን በመጠቀም በጣም እጅግ ፈጣን በሆነ መንገድ የሚስፋፋ ነው ማለት ነው። ስለዚህ አሁን ጉዳቱ ይሄን ያህል አድርሷል የሚለው ነገር በቀጥታ በውሃ ልክ ይሄን ያህል ውሃ እየወሰደብን ነው የሚለው ነገር በጥናት መረጋገጥ እንዳለበት እሱ እንደተጠበቀ ሆኖ ግን ውሃ ላይ የምናደርጋቸው የ transportation ጉዳዮች አሳ ምርት ላይ እና ደግሞ ውሃ ውስጥ የሚያድጉ ለአሳውም አጠቃላይ ለውሃውም ለ ecosystem ኡ አስፈላጊ የሆኑትን እጽዋት፣ እንስሳት እነዚህን ሁሉ እየጎዳ ያለ ነው ማለት ነው። እምቦጭ ውሃን ላይ በብዛት ሰርፎ የውሃውን surface ሙሉ በሙሉ ከሸፈነ የውሃው temperature ይጨምራል። የውሃው temperature ሲጨምር ኦክሲጂን ከአየር ወደ ውሃው የመግባት chance ኡ አነስተኛ ይሆናል። እምቦጭ wo'munni wo'ma waa dibburo wayi giddoyidi iibbille lexxanno. Hatti qolte oksijine wayi giddo ajjanno gede assitanno. Qulxu'meno fugante reytara dandiitanno. አንዱ direct። ሁለተኛ የእምቦጭ ብስባሽ ውሃ ውስጥ sediment ያደርጋል። microorganism ኦች ያንን ብስባሽ ለማበስበስ ኦክሲጅን ይፈልጋሉ። Respiration የሚባለው ነገር process ነገር ይፈልጋል። ስለዚህ ኦክሲጅን ላይ ሽሚያ ይፈጥራል ውሃ ውስጥ። ስለዚህ አሳን እንደ ልቡ እንዲዋኝ፣ እንደ ልቡ እንዲኖር፣ እንደ ልቡ እንዲያደርግ ይከለክለዋል። Imbooce yannittenna budu hayyonni gargara dandiinanni. Ikkollana tekinoloojetenni gargara lowo woxenna wolqa xa'mitannota ikkase bikkinni roore doodhinannihu budu hayyonni xinqine mooshshine giiratenni garbubba imboocetenni diwante ba'annokki gede gargara jawiidi hayyo ikkase duuchu sumuu yaanno. Ikkollana dagoomaho hedo cu'mishiishate doonni leeltino mitiimmanni tenne yannara imbooce iillishshanni noo gawajjonna hattono dagoomu cu'mino hedo taala hoogginota Sidaamu televizhiine gedeno daa''atate dandiinoommo. Ite waa mooshasi lame qole agare kaentinni merebe worroyeta bayichi bayichi ka'a daafira milli yaanno noowa diurraarichooti diilallo gantura gira wona kawa wodiidira hige ganiyo ikkiro tenne aliyyera hige ganta bubberano hariyo widii kawanna ka'e ga higaa woyte maati tini merebe wona fano yine worri bayichira ise daggaa dagganni hakko worroyeta gudisse xaaxxe adhite adha mite hakko no gudaate no mittu manchi lawishsha tonne merebe alee wodha danda tonnenta mitte hoogeno fulara danda tinino gudaate no qaxxaleenna kayinni wayi widoo la'nummoha ikkiro wona hitto gede alba 2012 dange manna uyine kawino manna wosaname woshshine silxana uyinoyi mannu hattee laehunni lawu mari deerri mitore taaggalama gede hasaawinse olluu deerrino songo fushshiinshe hasaamboyi mannu qajeelsha adhe ea gedeno assinoyi qaxxalaarichi kayi tenne lende xiiwaangita mannu ikkiyo aguriyo xawo coyi'nummoro aguriyo gedella ikke aguriyo kayinni daafira tini hombooce lowo geeshsha basho kuni la'inayihu xaqilaallu lagu noo kooqooti kuni xa tugay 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 xiiwame danna tini xaqlaalla basho lalu iteo saate hayissote xa hayisso cufiyoni waati konne abbe lungeenanna woro bushu wo'manno hakko noowa gate agurayti hakko gate agurayti xa itayi no alba uyinayenna kawi goshoonshe fushshinayre iggaza kaa'lo astaare siwiillate gedeere shiqinshayi no kunirichi shiqiha ikkiha ikkiro ቢያንስ mitto barra hoongiha ikkiha ikkiro mittu saaminte giddo mitto barra uyine hakko loosira zamachu gede assine fulliro wuxeeteno anfayi qole loosu ተግባርeno leeltaa yitaati nooe mootumma mootummate gedeno konne irkissuha ikkiha ikkiro management ነው ወሳኙ። Management ማለት ሲበቅል ማውጣት፣ ማቃጠል፣ muriro buqqisa giiratenni hala'lannokki gede assa lowiidi coyeeti. መክታት፣ ያንን control ማድረግ ነው። ትልቁ ነገር እሱ ነው። ሌላኛው government እንደ ፖሊሲ ራሱን በራሱ ስትራቴጂ ውስጥ እንደ ፖሊሲ በፖሊሲ ውስጥ አስቀምጦ የሁሉም ህብረተሰብ ተሳትፎ እንዲሆን ማድረግ ያስፈልጋል ብዬ አስባለሁ። maashinetenni huna didandiinanni maashinetenni caffame baatto aanaati leelleyo caffame baatto aana qaccete leelleyo daafira maashinete hunate kowiicho didoorroyi kemikaaletennino hunate kemikaaleno kowiichira didoorrayite bae batinye lubbuwa noo daafira alamete aana xaqqa'minayitano ikkitoha ikkiro kemikaaletennino huna ammaraacete yine diadhinannite xinziizaho yinayihuno lubbo afi'rinohu hakkoye laqanqeenna hakku ite kaentinni hunannohu hakkuno mitiimma noosiho iso gude kairo wolewa sae wolu jajji aana wole muro aana dano iillishaho yine noo daafira xa mannunniiti mannunni noo mitiinsanno coyi maati mannunni hunate Abbaayyu garbi giddo aazo naachu no gumaarre no rooe no wo'muri kuri noo daafira mannu aana dano iillishshawo daafira tenne mannu hayyotenni qaccete wayi waa amaddino baatto aana no hayyotenni konne jalbu maabaranna wole qarqaraho heere kaentinni hakkoye hiitto assine hoollayiro egenneyo manninni hakkuyira hedo cu'mishiinshe ka'neenti hakkuyi ledo gargarate ለማንሳት እንዲቻል የአባያ ጫሞ የተወሰነ ሀይቁ መድረቃል ማለት ወደ መሸሽ አለበት ወደ መሀል እሱ free የሚያደርግበትን የለቀቀውን ቦታ እየተከተለን ነው ማጽዳት የሚቀለው። ያማይሆን ከሆነ ውሃ ላይ ባለበት አውሬዎቹ ምኖቹን ባሉበት እዚህ locally ባላቸው እውቀት Abbaayyu wayi badhe hige xooqewa sabbu giddonni xinqa hasiissanno. Wayi ledo hee'reenna giddo moyicho la'nanni hee'ne eate kaajjanno. Konninni kainohunni lowo geeshsha xiiwe ha'rate didandiinoommo. ነው። አዎ wetland ኡ ላይ ያሉትን የማንሳት ነው የነበረው። ያንን ግን በበቂ ሁኔታ ማድረግ አልቻልንም። አንደኛ ይሄ ሁለተኛው season የክረምት season ስለሚገባ ያ ውሃ መልሶ የሚሸፍነው ነው የሚሆነው። Hawaasi Garbi qoqqowinkera illete diikkichi gede layi'nanni garba ikkanna kunni garbirano imboocete malaati leella masissanno. Kayinni halammetenni gargarate aana hee'noonnitano kulloonni. እምቦጭ አንድ ለየት የሚያደርገው ነገር አንደኛ ሰፊ የ adaptation ecology አለው። Temperate፣ tropical፣ subtropical ብዙ እኛ ደግሞ እዛ ውስጥ ነን ያለነው። የውሃውን quality ካየህ አነስተኛ pH ላይ ይበቅላል፣ intermediate pH ላይ ይበቅላል፣ alkaline ላይ ይበቅላል። ስለዚህ አዋሳ ሐይቅ እዚህ ውስጥ አለ፣ በዚህ range ውስጥ አለ። የመብቀል እሱ የሚከለክለው ነገር የለውም። Imbooce duucha ayyerete daninna aye wayi isilanchimma aanano murate dandiitanno. Hawaasu giddo mudhannokki gede assannoseri mitturino dino. Hawaasu qooxeessasi irshu baattonni doye no. Hakkiinni lolahu madaabbara haareeti abbanni no. Hatte nutriente imbooce halashshitanno. Hakkoyeno gargara didandiino. ይሄን ደግሞ አልተከላከልንም። ወደፊት እንደ ስትራቴጂ እንደውም የክልሉም ይሁን የከተማ አስተዳደሩ አካባቢውን ይሄ ጎርፍ እንዳይገባ የተለየ conservation ተጠቅሞ መከላከል ከቻለ የባሰ መከላከል እንችላለን። ግን በዚሁ የሚቀጥል ከሆነ ግን አሁን መታየት ጀምሯል። ሐዋሳ ሐይቅ እምቦጭ ገብቷል የሚባልበት ሁኔታ አይደለም ያለው። ይሄንን ማንም ሰው ሊረዳ ይገባል። ያ ማለት አይገባም ማለት አይደለም። ያለን ግንዛቤ እዛ ላይ የምናደርገው ጥንቃቄ የመረጃ ስርዓታችን ካላደገ Hawaasa xa imbooce de'en kayinni die'ino yaa die'anno yaa di''ikkitino. Xa shiima sabbaame darga anfe hoolloommo. Kayinni gargarooshshu aana hixamanya hasiissanno. ሐይቁ ጋር ሳይገባ ባለው የውሃ አካል ላይ በጣም ትንሽዬ ካሬ ላይ ነው ያለው። እሱን በየሳምንቱ እየተጠረገ መረጃ እየሰበሰብን ነው የምንሄደው። ስለዚህ እንቅስቃሴያችን በዚህ ደረጃ ላይ ነው ያለው። Wetlandete yineemmoti no qooxeessu አካባቢራ ka'eeti leeltiyo በተለይ ሐዋሳ tini leeltu mayinni leeltiha yinanniha ikkiha ikkiro tenne አካባቢ la'inanni wote በተለይ koye አሳማው yinanni አሳማው yinanniha arabba'aho ceyo manchi no konni asaamira hayisote ledo hayisote yeeti hidhe dayino hidhe dayino alinni ያው ዝዋይ አካባቢ hidhe dayi hidhe dayinoti hayiso labba ያው hakka higgeeti dagge tenne la'inayitera tenne mulluugaame baattora leeltiyo leeltu gedensaanni la'ne ka'ne ninkeno konne hayiqe hiitto assine በተለይ ሐዋሲ hayiqe hiitto assine gatinso hiitto assine agarro yineemmota በተለይ ሐዋሲ katamu qarqaru agarooshshi borro mini ledo ያው mitteenniiti halamme loonseemmo ninkeno qoqqowu ammaraare baalemuyu halammeeti loonseemmona konne anfummo gedensaanni Hawaasi ዩኒቨርሲቲ ledo mitteenni halamme konne mannu wolqanni xinqate loosooti loonsoommo xinqine ka'ne giirate loosooti loonsoommo konne xaano ያው lexxara dandaannona ዙሪያ ኦሮሚዩ በተለይ ሻሸመኔ ወረዲ ledo ተቀናጃነ ዙሪያ la'ate loosooti ያው ሳምንት ሳምንteteeti la'neemmohuna la'nanni hee'noommoha ikkiha ikkirono xaano sigaate lowoti no ምክንያቱም ያው makiinu gommi kowiicho hayiqete አካባቢeti makiinu hayishshamaahu motorra lamu gommiti kowiicho hayiqete አካባቢeti hayishshantaahu duuchareeti mannu la'ara kawa hayiqe kae daanno daannohu ikkiyoricho amade daara dandaa ikkiyoricho haare daara dandaa hayisso mittichu hayisichi eiha ikkiro በቃ qalamatella koye ikkino daafira lowo ጥንቃቄቲ assa noohu ዘንድሮ ታይቷል። Next year አናውቀውም። ከዛ በኋላ ያለውን አናውቀውም። ራሱ በራሱ ይራባል። ሌሎች ሰዎች ጀልባ ከሌላ ሀገር ገዝተው ወደዚህ የሚመጡ ሰዎች አሉ። ከዛ ወደዚህ የሚመጣ አለ፣ ጋሪ አለ፣ ምን አለ። ይሄ ነገሮች የተወሰነች ቅጠል ይዞ መምጣት ከቻለ የመራባት እንትኑ chance ኡ ሰፊ ነው። Xa leeltinoti hala'litara dandiitanno. Mannu lekkanni kaameelunna gaaretenni shiimu darchi daye hala'lara dandaanno. Hala'lannokki gede xa Maganu gargareennaati ikkinnina Mitturino hoolannosiri dino. Konnira dagoomu balaxe gargadha hasiissanno. ሳኑ እንደ አባያ እንደ አባያ ሳይሆን እንደ አርባ ምንጭ አካባቢ ሳይሆን ኪሪየስሊ ይሄን መከታተል ለኛ ትልቅ ምልክት ነው ብዬ አስባለሁ። የአባያ ሐይቅ እምቦጭ የያዛቸው ቦታዎች wetland ኦች ናቸው፣ ረግረጋማ ቦታዎች ናቸው። እነሱ ቦታዎች ደግሞ ከነዋሪዎች በጣም የራቁ ናቸው። እሱ አንድ በጣም ችግር ነው የነበረው። ስለዚህ ይሄንን በማህበረሰብ ተሳትፎ አስተባብሮ ወደ ስራ ውስጥ ለመግባት አስቸጋሪ ነው የሚሆነው። ይሄ አንደኛው ጉዳይ ነው። ሁለተኛው ደግሞ ይሄ እምቦጭ ራሱ እምቦጭ ሐይቁ ላይ ያለው ውሃ ላይ ተንሳፎ አይደለም በብዛት የምታዩት። በማዕበል ሊንቀሳቀስ ይችላል፣ ግን ከእንትኑ ጋር ተጣብቆ ነው ያለው። ይሄን ማነቃነቅ ይሄን መንቀል ራሱ ስራ ይፈልጋል። Abbaayyaho giddosi moyichu heera hattono qaccete sabbaame baattonni goshooshe fushsha wolqa xa'mitannota ikkitinohura lowo geeshsha xiiwate didandiino. Gujete widoonnino ga'labbote mitiimma qarraho. Konninni xa 9,000 hektaare wayi amado imboocetenni daafanteeti afantanno. በገላና በድሱ ወረዳ በኩል ያለውን በቂ ነገር ማግኘት አልቻልንም። Actually በሰዓቱ የጸጥታ ችግሮችም ስለነበሩበት ይሄንን ግን ቀደም ሲል የነበረውን መረጃ ተጠቅመን ከ5000 ሄክታር በላይ already ሐይቁ ላይ እንዳለ ነው የሚታየው። ስለዚህ በዋናነት ይሄንን ክፉ የሆነ የአረም ወረራ ማለት ነው ለመቀልበስ እኛ በእኛ በኩል ልናደርግ የሚገባው ነገር ምንድነው? እንግዲህ ይሄ ሶስቱን ሐይቆች ሶስቱን ክልሎች የሚያዋስን ሐይቅ እንደመሆኑ መጠን እነዚህ ሶስቱንም ክልሎች የማስተባበር ስራ በውሃና ኤነርጂ ሚኒስቴር ስር የሚሰራ ነው። ያንን ተከትለን ነው እኛ እየሰራን ያለነው። ስለዚህ እነዚህ ክልሎች እንዲቀመጡ ያ ችግር የጋራ ችግራችን እንደሆነ በጋራ ደግሞ የጋራ ስትራቴጂ እንድንቀርጽ የማድረግ እንደዚህ የማስደረግ ስራ በእኛ በኩል የሚፈጸም ይሆናል። ከዛ በተጨማሪ ሌሎች ላይ ዘዋይ ላይም ሐይቅ ላይም እንዳደረግነው ምንድነው አቅም ግንባታ ስራዎች ናቸው የሚፈልጉት። እነዚህን አቅም ግንባታ ስራዎች የመስራት ኃላፊነት ነው ያለብን። ከዛ በተጨማሪ እንግዲህ ይሄ ስራ ዛሬ ተጀምሮ የሚቆም አይነት አይደለም። Resource ይፈልጋል። ለዚህ የሚያስፈልገውን resource ከአጋር አካላትም ከኛ ጋር ያሉ ባለድርሻ አካላትም ወደ አንድ እንዲያመጡ የማስተባበር ስራ ነው የምንሰራው። በእኛ በኩል ያለውንም resource እንደዛው እየመደብን ነው የምንሰራው ማለት ነው። ሐዋሲ ኦሮሚዩ ledonna Sidaamu ledooti ያው halamme loonseemmo Hawaasu garba Abbayu garbara atto wote sase kilile qoqqowi ledooti halamme loonseemmohu Sidaamu ledo Oromiyu ledo Debuubi ledooti loonseemmohu tennera sasente qooxeessira ጥናቴ xiinxallo assine anfoommo ወደ 7800 በላይ ሄክታር ikkitaati tenne imboci ishininni amadantiyo tini ninkewa qolle ninke qooxeessiwa hinge la'neemmo wote 1,250 hektaare Sidaamu widoonniiti amadante no hatti lexxitara dandiitawo lowonta lexxitara dandiitaana tenne ledo insa ledo aqqanaajja aankete yaw federaaletenna federaale aqqanaajja'neenna mittee loonseemmo yineemmota mixo amaxxineeti hee'noommo. Ikkollana kayinni mixo amaxxinummona ninke Sidaamu qoqqowi gede maricho loonseemmo yineemmota already loonsayi hee'noommo. Hakkiidi kawi Hawaasinni roore liyyu assaahu marichoho hakkiicho bushu moichi no wayi giddo wayi qooxeessirano wayi giddono bushu moichi no. Kuni moichi heereenna kowiicho mannu wolqanniiti yaw xinqinayi ha'nayi hee'noommona hakkiira marrummoro mannu wolqayi lowota loosattori dino. Kayi nooha mannu wolqayi loonsayiri dino. Tenneraati killile federaalete ledo hasaambe aqxaaca amaxxine ha'neemmo yineemmori no. ሐይቆች ደህንነት የሚጠበቀው ሐይቁ ላይ ብቻ በሚሰራ ስራ አይደለም፣ ከላይ የሚሰራ ነው። ከሐይቆች አናት ላይ ጀምሮ የሚመጣ ውጤት ነው ማለት እዛ ላይ የሚሰራ ስራ ነው ሐይቁ ላይ የምናየውና የተቀናጀ ስራ ይፈልጋል። መሬት ላይ የሚሰራ Sasenta qoqqobba halantanno gede assate wayinna wolqate ministere qineessinanniiti hee'noommo. Garbubba halammetenni loosa hasidhanno. Waa xaa ilama calla horonsidhannoha ikkikkinni ga'a ilamarano hendanni horonsira hasiissanno. Tenne la'nanni woyte garbubbanke xaa yannara mitiimmate giddooti afantanno. እኛና በሚቀጥለው ትውልድ ወይም ደግሞ ትውልዶች መካከል ደግሞ ፍትሃዊ የሆነ የሀብት ክፍፍል መኖር መቻል አለበት። ይሄ በጣም ትልቅ role ነው፣ ትልቅ mandate ነው፣ ሊሰራበት የሚገባ ነገር ነው። ስለዚህ ይሄን ከዚህ አንፃር ሐይቆቻችንን evaluate ስናደርጋቸው ስናያቸው አስቸጋሪ condition ላይ ነው ያሉት በአብዛኛው ማለት ይቻላል። ከሁሉም ግን በተለይ water hyacinth ን የእምቦጭን በተመለከተ ትልቁ ጉዳይ የሆነ ያለው የውሃው ጥራት ለእምቦጩ የሚመች ለሌሎቹ ደግሞ ልማቶች የማይመች በመሆኑ ምክንያት ነው የሆነው። ይሄ ነው ዋናው ነገር። እንግዲህ ይሄ ከየት ይመጣል ብለን የምናነሳ ከሆነ በዙሪያው ላይ ከምናደርገው እርሻዎች በዋናነት ይመጣል። ዙሪያው ላይ ከምናደርጋቸው የመሬት አጠቃቀሞች የሚመነጭ ነው የሚሆነው ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ላይ የምናደርገው ቁጥጥር ሐይቁ ላይ የሚኖረውን ውሃ ሐይቁ ላይ ደግሞ የሚፈጠረውን ተክል ሁሉ የመወሰን ኃላፊ እንትን አለ እድል አለው ማለት ነው። So ከዚህ አንጻር አካባቢያችንን ያለውን ተፈጥሮ ስንጠብቅ ነው water hyacinth የሚጠፋው ማለት ነው። Wayi hee'rirooti tenne jiro hizbeno xaqqa'mitaho gobbano xaqqa'mitaho akkawaaweno xaqqa'mitaho tennera baalunku wedellichuno ikko loosidhe galtewo arso addere ikkito ammaraarete jammarre ayino qansicho yinoyrichi hatti akkawaawera ikkaaricho agara hasiissawo jiro tini tefexrote maganu uyinonke jiro tikikkilete agarre ትውልደተ ሳይሳ hongummoro ba'awo ያልቃል ይጠፋል። Kuni ikkaakki gede baalunku hee'noommowa hee'ne agara hasiissawo የሙ ስለዚህ ከእርሻ የሚመጣው ደለል ከተለያዩ ቦረቦሮች የሚመጣው ደለል ለዚህ ለእምቦጭ ለምንለው ምግብ ነው የሚሆነው ማለት ነው። በዙሪያ ላይ የምናደርጋቸው እርሻዎች እነዚህ መጋቢ የሆኑ nutrient ኦችን ለ water hyacinth እየሰጡ ነው የሚሄዱት ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ነው ዋናው ጉዳይ። ካያችሁት water hyacinth መሀል ላይ አይበቅልም፣ ዳር ላይ ነው የሚበቅለው፣ ምግብ ያለበት ጋር ነው የሚበቅለው ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ በጣም simple የሆነ example ነው መሆን ያለበት። ስለዚህ ከዚህ አንጻር የምናደርገው ነገር ምንድን ነው? Irshunni lolahe daanno bushshi hattono madaabbaru imboocete sagale ikkanniiti noohu. Garbubbate qooxeessira assinannire qorowotenni assa hasiissanno. Ministerete loosi mini gede tennera garbubbannita buffer zone ayirrisiisatenna garbubbate horoonshi aana polise fultanniiti noohu. እንዲከለል ሐይቁ የራሱ ክልል አለው፣ ውሃ የራሱ ክልል አለው፣ የራሱ ድንበር አለው። ይሄ ድንበር ሊከበርለት ይገባል። ስለዚህ ከዚህ አንጻር ሐይቁ ይሄም ብቻም ሳይሆን አጠቃላይ በኢትዮጵያ ላይ ያሉትንም ሐይቆች manage ማድረግ የሚያስችል የ buffer zone አዋጅ already ተዘጋጅቶ ቀርቦ ነው ያለው። እንግዲህ በበላይ አመራሮች በሚኒስትሮች ምክር ቤት እየታየ ያለበት ሁኔታ ይፈጠራል ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ። Adada daa''ataanonke kalaqamu jironke gutunni horonsi'neemmo muxxe jironkeeti. Tini jirono halammete agarooshshe hasidhanno. Konnirano mulete malaatta leeltino Hawaasi garbirano dandiini bikkinni qorowo assa, miteekkine la'niro hajo la'anno bissara qumme assa, dandiini fushshine giira hasiissannotanna Abbaayyu garbirano xano wayinni lexxe garba gawajjannokki gede assate baala injo horonsi'ne gargara dagoomunna mootimmate gadachooti. Keeru baraarunni.